Hello. My World My Dream sin ka lo hmuak sal, Pu Thawng ka si. Tusun ni 7 November 2025, tlawngkai ni nga a si. I tuzarh sung news update tete kan run tuah ta ding. Kan run thok cih pei. Tuzarh sungah cun Kawlram sungah thuthar em em hi a rak um lo i, dawngnak lam kan zoh a si le cu Shan ram lam an dai hrih phawt i, Mukuk, Mumik kha Palawng pawl in an suahsan ding i, cutawkah ralkap, Kawl ralkap an lut ding. Sinan an lut hrih lo. Khakha Palawng pawl an suah tikah khatawk i local PDF pawl khan kanmah nih kan do ding an ti i tuah ti man tuah rero. Cu si i dawngnak cu a rei hlanah a um ding ti cu a fiang. Mukuk le Mumik ah. Amah Palawng pawl kha cu tuithla ni 20 ah Nosung, netabik ni 20 ah kan suak ding an ti. Tuah tampi an suak zo i ni 20 hlanah a suak ṭheh ding, ni 20 kha netabik a si ding ti kha an mai ti dan si. Cucu Mukuk, Mumik ihsin Palawng pawl an suak ding i, asinain khatawk i local PDF pawl khan an do peh ding ti kha si. I tuzarh sung i a hot deuh ṭaipuai cu Chin ram lam a si sawn. Chin ram kan ti tikah thlanglam a um lo i thlanglam Mindat, Paletwa, Matupi, Kanpetlet ti pawl kha bomthlak a um lem lo i, tuizarh ah cun Myopai Chin ka ti pei cu saklam, saklam a si a bik takin Kalaymyo, Taingen zin le Kalaymyo, Weibula, Falam zin, cumi karlak khakha si i tuah hin a cozah lam in mizan lamah khan Thangmual kan ti i, Kennedy Town kan ti i, khatawkah khan Satuayi Tower umnak kan ti pei cu a hlanah khatawkah ralkap sakhan a um dah i, cumi cu Zoland pawl in an lak i, mizan tini ah khan ralkap in an la sal zo timi kha thu a um. Cumi pakhat cule mani tini sawn si ah khan Weibula khua kha cozah pawl nih an la fel zo i, tuah khan Weibula le a kiangkap pawl kha ral an tlan i, zaangfah um zet a si. Cule ralkap kha tuah hin zalang ah khan Weibula khatlam te zalang ah khan an lut i, cu si in zalang ihsin ral um ah, ral um lamah khan an feh. Tuṭum ral an do dan hi kan zoh dan vek a si ahcun an kir tum lo, hmai an nor tum, an target cu Falam ṭheh in a va lan i Leilet lam tiang an target ding a bang hi Falam i kai pawl hi. Cule khitawk lam, Taingen lam i a kai pawl kha tu hi Taingen an thleng rero zo, a sihpi pawl, advance pawl kha Taingen ah an lut rero zo ti kha thuthang a um i, cutin hmai an nor rero. Cule tui Thangmual sakhan latu pawl kha cu Tedim ihsin a rami, Tedim ihsin himi Thangmual lam i a rami pawl sawn khan an simang an lak kha pawl kha Sozang ah an um i, Sozang le kiangkap Suangpi tivek pawl ah khan an lut phahphah. Cule Suangpi minung 50 lai tla kha lamzin piahtu dingah khan an hruai hai tivek tla kha thu a um i, cumi phuaih pawl in Thangmual i PDF sakhan kha an la sal. Cule himi Akluai Thangmual an ṭheh cun an phei ding i hitawkah Akluai timi a um ding i, Akluai le Taingen kha khatin an pehzom ding a bang. Himi sungah khan taipuai hi a um pei maw? PDF pawl in an tlan ding i an relh ding maw ti cu kan thei hrih lo. Cun tu tiangah vanṭhat kan ti ding maw? Ralkap lam hin drone le lenetci le vanzam an hmang hrih lo. Leitang ralkap lawnglawng an nor rero lai. Drone le lenetci le vanzam an hman kop cun ti ngaihnak hi a um lo. Do ngaihnak, dal ngaihnak hi a um lo i, cucu si i, ke lawng in an rat tikah cun mithi hloh kha, thi le hloh kha a mal i, a tlan i tlan kha a si mai i, Weibula tla kha, Weibula i um pawl kha an tlan i, cucu si ko. Cule an nor vivo ding khatin a sakah hriang khinah Simcing lamah a si kei, cule an rung suk kei khinah Meihol ah, Lumte lamah, cun Hmundi lamah, Var ah khati cu a si ko ding. An feh dan zoh tikah kir hi an tum nawn lo a bang ti kha ral umdan, ral do a umdan cu si. Tuizarh sung ih thil cangmi kan ti pei, zaangfah an um zet. Uibula kiangkap pawl ral an tlan nasa, cule Taingen lam pawl ral an tlan nasa, ral tlan ti tikah Taingen kha cu an um lonak a rei thlang ih, hinah hin Valung kha um cu, Valung khua pawl tla hi tuah hin ral an tlan thok rero ti kha thuthang kan thei. Cucu si ih, thlacamnak thawn kan bawn cio pei, zaangfah an um nasa timi kha hi hmun ihsin phuan hmaisa bik ka duh. Cun a pahnihnak ahcun ramsung thuthang do awk ngaingai kha a um lo ih, tufang hi cu ramsung khuapi pawl ah ziangin a luah khat ti le cu hrilawknak si. Hrilawknak thu lawnglawng in a luah khat ih, cumi sungah a hot bikmi cu Kawlram ih zuknung lam ih lemcang pawl kan ti pei, Zuksim Minta, Mintami le Tayuk Sawng pawl kha tuah hin a cozah lam in himi hrilawknak ah hin nan ti thei tawk in nan rak bawm ve ding. Mipi lamah khan thutheihternak tuahtu ah nan ṭang ding ih, cuticun a cozahpi hnaṭuan kha nan rak bawm pei ti kha si ih, a hrekkhat kha nuar an nei ve khop ih, an bawm duh lo ti vek kha si. An bawm duh lo ih, cu pawl kha an hei phone ih khatawk phone a la duh lo. Thupi ih rel lo pawl kha cu an inn ah an feh ih, an hruai ih, thu an sut ih, kaihkhih ngaingai cu a um hrih lo. Mizan lamah khan nunau Phuiphui le a rualpa kan ti pei cu a Ling Yong ti pawl kha an hruai ih Phuiphui kha cu a suak sal zo ti kha si. Cucu a umdan cu a si ih, himi zuknung lam cangtu pawl hi 2021 dothlennak a thok ah kutzung thum tungtu hlir an si a tam sawn hi a sen lam ṭang kan ti pei cu, an si thluh hai deuh thaw a si ih, CDM lut ding ih mipi rak forhfialtu tla an rak si anmah hi. Cule CDM rak lut uh, CDM luttu pawl kha kanmah nih kan bawm ding an ti ih, an rak bawm taktak thei le ngai si lo ih khati khan cuk le pak ah lak le lawn an rak um ṭheh ve ih anmah khal a thok ah thawnginn ah mal lai ciar an tlak ih cu sin thawnginn ihsin Greek win khan chuk kan ti pei cu, ka tuah nawn lo ding, tu cu ka fim thlang ding, ka fel thlang ding timi letmat thu ta in thawng ihsin suakmi an si tlangpi ih, cumi pawl kha tuah hin a cozah in rampi ih hrilawknak kan tuah dingmi ah khan nan ti thei tawn tein rak bawm uh, tiin kha a sawm ih, cuticun a duh lotu tla an um ding ih, a duhtu khal cu an um ding. Cuticun rampi hnaṭuan hon si tikah cun el kha a theih lo ih, a eltu kha cu a poi zet ding kha si. An el a si ahcun a cozah ih dilmi el timi kha case pakhat a si cih hnga ling. Cumi case an neih hnu cun a cem zomi tikcu pawl ih an zatlan pawl, an umdan pawl kha an vun zingzoi vivo ding tikah khan an hrangah ṭihnung zet thil a si. Cule 2021 a thok lamah himi zuknung lam hminthang deuhdeuh actor, actress ti pawl hi an bank account sungah khan khuitawk ihsin a ra timi theih lo paisa tam zetzet hi a lut ih, cumi pawl tla kha tuah an vun check king tum rero vek kha a si ih, a ṭihnung zet an hrangah. Curuangah a cozah thawn le rampi hrangah ṭuan lo ngaihnak kha um nawn lo. Cule ramdang feh thei nawn lo dingin an zaten kham an si zo tu hi. Ramdang ah dam lo ti vek si ka va kuh ding, siyung ka va piah ding ti vek a si le tla, a tho ṭha ṭha tein thokhan sa kha a cozah hnenah lak a ṭul. Cumi lo cun ramleng an suak thei nawn lo. Cutin a ummi himi hrilawknak ruangah tu ah hin kan ti pei cu zuknung lam ih lemcang thiam pawl hi tu hi an buai lai tak si. Annih pawl hi mipi parah influencer an si ih mipi parah hngawng nei zetmi an si ih an ṭongkam khat hin mipi hi tampi a merhkawi thei ih an ṭongkam khat khal in mipi hi tampi ṭhatnak a tuahter thei vemi milai an si. Anmah khan fan an nei ve ih anmah ih priktat an nei ve cio tikah, cumi kha a cozah nih tu ah hin rampi tuah dingmi himi hrilawknak ah hin nan ti thei tawk tein nan rak bawm pei, tiah an rak sawm ih cucu a duh lotu cu kaihkhih an tong ding ih ṭha tein ram hrangah a ṭuantu cu an luat ding. Cucu dinhmun a si ih, ram sungah ralrin ṭul zetmi a um ih, tufang hi media tama pawl tla kan ralrin zet a ṭul ih, media tiktikah online media pante ti Kawlram sungah register tuah mumal lo ih, mahte online ah group te maw kan tuah ih, cuticun duhtawk in kan run au men ih, cumi pawl lakah hin Kawlram ih tui a tuah tummi election a soisel le a dodal zawng asilole a candidate tu pawl kha personal in a chingchohtu asilole a dodal ih a soiseltu kha nitin kaih a si ih, thawng direct in ni a luan lo, nikhat a luan lo, an kaih ve ten, a tiaupri kha um cia. Himi hrilawknak ngelcel hi cu a cozah nih thupi tukah a ret tikah, cumi case thawn kaih a tongmi pohpoh cu ni a luan lo, an kaih ve ten, zungah malte an fehpi ih, tia tu cin, kum cu zat ti kha a upadi kha um ṭheh. Cutin thu an ṭhen hnga le a zan ah thawng sungah a lut cih. Malbik kum 3 ihsin kum 7 si. A tlunlam kha kum 5, kum 10, kum 10, kum 20, cun teidan ti vek pawl kha a si ruangah, kannih Chinmi thiam hnai le thiam hnai lo ih a zir cop rero mi media tama pawl khal in kan ralrin a zet a ṭul timi kha hitawk hmunah simta ka duh ve a si. Cun hrilawknak ti tikah tu hi ni kuanak a si lang men ih, hiti campaign, Taiwan ih officially campaign kan tuah theinak ni kua a si thlang, ni kua ni hra lai a si thlang ih, cumi sung ih kan zoh dan ahcun party hi zo party a cak ti kan zoh a si le hmunpi Sakai, Mandalay kan ti pei ih thlanglam Naypyidaw, Yangon, hi pawl hi a si, a tlangpi cu a langnak cu. Culo khuate lam kha cu ti tuah ngam ngaihnak a um lo ih, cumi pawl lakah zo pawl an cak ti ahcun amah USDP, Chiang Khai-yi party hi an cak bik ko in rel a si. Cun a dot leh ahcun tu kan mai party, himi Pi Tung Lung, Pi Tung Lung te hi, himi Pi Tung Lung te hi, hi a cak bik in a lang ih, rampi huap kan ti pei cu Pi Thawng Su a sin ih rak lut thei kha cu party paruk lawng a si ih, Chiang Khai-yi a si ih, cule Ta Sang Yi a si, Pi Tung Lung a si, cule Tawngtu le Tama a si, cule Pi Hna Lung, U Kuku Ci te an si, cun pakhat kha Cia Phiu, paruk si. Himi paruk sungah hin tu tiang ni hra sung kan hmuh dan ahcun USDP Chiang Khai-yi hi a cak bik ko. Ani hi hmun le ram tla an nei ṭha ih, paisa tla an nei ṭha ih, a cozah thawn pehzom awmi tla an rak si tikah a dang pawl in zuam ngaihnak a um lo ih, cumi lak ihsin civil mi rori ih rak usawngmi, civil mi rori ih rak dinmi, ralkap pension le ralkap hlun tel lo rori mi party sung ihsi cun tui kan Pi Tung Lung hi a si, Pi Tung Lung hi a cak lam second ah a um. Kha kha tulai feh dan cu si. A vote in kan zoh, poll in kan zoh si le cu, Chiang Khai-yi party khan 70 hrawng maw, 60 over hrawng a ngah ding ih percent in. Cule himi Pi Tung Lung khan 30% hrawng, 30 ya khai nung hrawng cu mi duh hlawh cu si. Cu si ruangah hiti kan zoh dan ahcun thupawi pek dang a um lo a si ahcun, Pi Tung Lung party khal hin Hluttaw ahcun aw mawi tawk tak cu minung a ngah ve ding ti kha cu an zum dan cu si. Ih a dang party pawl tla a neta an cak vivo lai tla a si thei ih tu tiang kan hmuh dan men cu si ih a dang pawl hi cu tuah a cak tuk hi kan hmu hrih lo. Khuasung, Rangoon khuasung vek tla hi feh sehla, Aung Naing ih signboard tar thei cin hi cu amah Pi Tung Lung party hi a tam bik ih, cumi hnuah tuah Chiang Khai-yi kha si sawn riangri ih, cuti hrawnghrang cu si. Curuangah ziang bang vivo pei ti cu tikcu a um lai, thla hnih sung campaign ding a si ih, December ni 26 nizan nai 6 tiang kha campaign lai ding an si ih, thil cu a phunphun a ra suak thei lai. Tui cak lo kan timi pawl khal an cak sal thei ko. Tui a cak zet kan timi khal cak lo sal thei khal an si ko. Cumi hrawnghrang ah khan kan thlir vivo ding cu si. Tu hi tawk hmun ah hin ziangtin thu ka sim duh ti le cu, ka My World My Dream channel hi neutral zet ih feh duhmi channel a si ih, keimah hi tu ah Pitung Lung ah in candidate pakhat ka si ko nain, Pitung Lung ih ṭhatnak lawnglawng kha rel ka tum lo hi hmun ah. Amah Pitung Lung hrang ih campaign me suainak kha cu a hran ten taktak in ka rel ding. A hran ten thu hran in khawngsin pakhat in ka rel ding ih cutin ka suah ding. Himi news update ah hi cun keimah ih Pitung Lung ṭhatnak lawnglawng kha ka rel lo ding ih party dang pawl tla an dinhmun ka rel cih ding. Cuti hrawng cu ka feh ding dan cu si. Ziangahtile neutral ih fehmi ka si ruangah ka channel te hi, himi My World My Dream channel hi ka upat ve, ṭanphu tla ka ṭha ve. Curuangah My World My Dream ah cun lehlam lehlam awn tuk loin a lai ah ka fehpi ding ih, amah lawngte keimah ih private campaign nak kha cu a hran ten thu ka rel leh ding. Cutawkah a dangte ka rel leh sawn ding timi kha hitawk ih keimah ih priktat pawl, My World My Dream channel priktat pawl hnenah ka lo theihter duh hai. Cucu si ih, party dang fatete pawl hi cu an lang hrih lo. Pine a sin ti vek, taing dita ci a sin ih zuam ding pawl hi zianghman an lang hrih lo. A taktak ti cun kan Chin party, Chin ram ih a rak zuam ding, Chin Pitit Congress Party ti vek, Zomi Party ti vek, Khumi Party ti vek kha an um hnuai ni ve si ko. Khami pawl tla kha a ziang ngaingai rak tuah thei hrih lo. Culai lakah CNF in Chin ram ah nan tuah thei lo ti vek kha thu vek kha rak suah ve tikah, cuvek le cuvek buainak kar lakah upa pawl kha hitin thu an rel tlang hrih tla a ṭul ding a bang ih, cuti hrawnghrang cu si. Party dang hrangah cun amah lawngte himi khuapi dinhmun ah cun Ciangkheng ih le Pitung Lung hi an cak bik timi kha hi hmun ah rel tak duh. Si, ramdung ramsung ih politic thlihran dan, hiti thlihran dan kan zoh a si le tu hi dothlennak, meithal kai ih dothlennak timi lam kha a thawm a reh vivo a bang ih, himi hrilawknak boruak hin a thawm a rak na vivo. Ziangruang ti le KIA pawlkom in kannih pawl cu himi hrilawknak dodal dingmi pawlkom kan si lo timi kha mizan tihni lamah khan thu an suah, a hlanah cutin an suah dah lo. Sinan tu ah khan a cozah ralkap khan an Laiza khuapi vek kha napin a tuah taktak pang ding ti khan a phang ih, thil dang nakin himi hrilawknak kha a cozah khan thupi ter tuk ah a rak ret tikah, himi hrilawknak a daitu pohpoh kha cu an tuar nasa ding kha si. Cumi kha a theih tikah KIA khan kannih cu himi hrilawknak dodal dingmi a phuai kan si lo ti kha rak suah. Cun vuah pawl in le himi hrilawknak hi kan ṭhokhan sian rak ti ve. Cule Karen ram ah tla kan ṭhokhan sian ti ve, DKBA pawl nih. Cuvek le cuvek hrawnghrang kha si tikah khan mipi thinlung ah khan tampi tu hi a danglam in a lang ih, mipi thinlung ah online lam tla kan zoh a si le mipi titinak ah khan a tam bik cu hrilawknak lam kha a rak her vivo ih, dothlennak cutawkah cutin khua le ram an lai, cutin neh ding ti vek, Naypyidaw neh ding ti vek kha cu sim ding a um nawn lo bante ti. Amah kan khua hman, kan khua le ram hman kan hum him thei nawn lo ih, a cozah ralkap nih khuakhat hnu khuakhat an lak ih, kanmah Chin ram tiang zianghman santlaihnak nei lo, thil, leisung suak thil zianghman pakhat hman a cozah hrang ih ṭhathnemnak nei lo, Khukham ram tiang hmanah tu ah Kawl a cozah ralkap an rak thleng tikah khan a ti ngaihnak a um ta lo. Shan ram ti vek, Karen ram ti vek, ram ṭha Kachin ti vek cu a cozah ralkap pawl in an thupiter tuk tikah annih cu a ngaihnak a um lo. Khami hrawng cu a si tikah khan mipi thinlung tam tak ah hin tu hi ngaihven kha a si. Cule himi me suai ih thu a reltu pawl, party ukatha pawl le a dangdang tete pawl ih thu relmi tete pawl kha online parah, online san na na ti cu an rak thlah ve tikah khan khatawkah a duhtu an um ih, duh lotu in an soisel ih, a duhtu in an ṭhokhan ih, cuti hrawnghrang cun a feh ih, tufang ram sung boruak politic thlihran dan kan zoh a si ahcun meithal thawn dothlennak timi hi a speed kha a tlaniam vivo ih, cutin himi December ni 28 ih tuah thok dingmi himi hrilawknak kha a speed kha a sang vivo ti kha a lang. Cule hrilawknak kha December ni 28 ni ah khan a vei khatnak a si ding ih, a vei hnihnak kha January ni 11 ah a si ding. A vei thumnak kha cu a ni an than hrih lo. Cuti kha a si. Cutikah khan mipi khal in an duh zo, duh lo zet cing ko nain, cuvek hin boruak kha a her a her tikah, cule a ram leng ih kan rinsan zetmi US ti vek maw, ziangziang ram pawl nih le a ziangngai le an rak tipi thei lo. A ziangngai le Kawl acozah kha an rak tipi thei lo tikah, a kannih ih va ti, hiti ih va ti rero kha a buaithlak maimai kha si. Mizan tini lamah New Zealand ti vek cun a rak au ve ih kan pompi lo ti vek kha si. Kha vek kha cu annih pompi le pi lo in zianghman Kawlram ah effect a nei lo. New Zealand ti vek khui man, khui ah a um ti man kan thei lo. Cule Kawlram thawn kungtuaizi tla zianghman a um lomi si. Cawhnawi suaknak ram a si, ziangziang si maw, cawhnawi malte, Nestle ti vek maw, cawhnawi kha kan nauhak pek ding kan ei ih cucu an ram suak. A cumi fang kha si. New Zealand ti vek hi tawkah zianghman influence a nei lo. Kha si, a duh le au ko seh an ti men ih an hnihsan men ko. Cumi hrawng kha si. An tuah ding, hlawhtling in an tuah ding. A khamtu pohpoh kha cu an nor ding. Kaih a ṭul le an kai ding. Tidan pek a ṭul le an pek ding. Cu si tu ah, zu si min ta min timi pawl man a zaten an to men thei nawn lo. To men ih a eltu cu an tuar ding. An tuar ding ih tui an duh lomi case parah a dunglam ih an tuahmi, kut pathum an tung dahmi pawl, ziangziang si pawl kha an khorhfai ṭheh ding, kum rei pipi thawngtlak ding an si. An bank account tla an check cun a ṭihnung tuk. Khuitawk ihsin ra timi theih lo, tax pek lomi paisa tampipi neimi an si tikah hi pawl hi an harzet ding ih cuticun rampi kha khati hrawng in a thawm kha a feh. Khami kha thuhman si ka rel. Keimah election ka luh ding ruangah ka timi a si lo. Tu Rangoon, Mandalay thlanglam khuapi lam kha zoh uhla, himi lawnglawng a si lo, a dang a um nawn lo ti kha kan theih tlang dingah run rel ta sehla. Cun ramleng thuthang pawl ah cun thuthang cuti ngaingai hawt zet rel ding a um lo ih, pakhatte cu American ah, US ah, New York khua, New York khuapi Myodaw Wun kan ti pei cu, kha kha Christian si lomi, Islam biaknak, Muslim biaknak a biatu in a ngah ih, Democratic pawl in an ngah kan ti pei cu. Cumi kha tulai fang kha cu news kan zoh asile, tar tam bik le a hawt bik cu si amah kha Pu Trump duh lo zettu Pu Trump kha a challenge a sing khawh rerotu a si. Cucu ziang bang pei maw? Pu Trump tamara kuttang ah hitin hna an ṭuan ding ih American ram ih an fehpimi constitution hi ziangvek a si ti hi, American lam um pawl in nan thei sawn ding ih rak sim deh uhla. Myodaw Wun in ziangtluk tiang power aana a nei ih a tlun ih, hlutdaw pawl, pine ukatha pawl, le pine hlutdaw le khitawk ih bahu hlutdaw pawl kha parah ziangtluk tiangin, himi in thil a ti thei ti kha cu kei ka thei ngaingai lo ih, ka lila leh ding. Cu si ih, lawlaw seh ti hmuh dan ahcun, rak lal nasa ih vote tampi a ngah ih cuticun a rak tling cu si. Cucu ziang kha lo le, tling ve hai sehla thil ṭha a si ko, ziang kha mi zui ko puai ih a tlingmi cu ziang si kan soisel ciamco ding um. Ṭha ten hna cu ṭuan ko sehla, cucun a tawk ko si. American mipi le amah New York khuami mipi pawl hrangah thil ṭha tuah ahcun a tawk ko si. Cumi, cuti khan pom thiam ding kha a poimawh ih, amah cu biaknak dang a si ruangah cu e kha e ti va ti ciamco ding khal hi, a ṭha tuk in ka hmu lo, keimah ih hmuh dan men ahcun. Cu si, thil ṭha cu a tuah ko ding ih, cule atu ah a hmaisabik tla a si ih, US ram ah, Muslim biaknak biatu in, hiti vek ih za ṭhu tum deuh kan ti pei cu a rak ngah theinak kha a hmaisabik tla a si ti an ti ih, cu si hmailam ah tla, himi lunesu kan ti pei cu, minority pawl in hmun le ram tla an co thei phah vivo tla a cang ding pante te kanmah Asia mi pawl nih tla American ah Myodaw Wun tla kan ṭuan leh ding ih, senator vek tla kan ṭuan leh ding ih, Au Hlutdaw ah, MP tla kan ṭuan leh ding ih, cuticun American ah, ziang kan ti pei, minority pawl hrangah, thil ṭha tla a suahpi riangri thei ti kha zum a um ih, amah lawngte, amah Muslim pawl hi, anih hi an khirh ve tuk ih, an thil tummi hi a dang ih, Kawlram tla cumi cu kan buai bikmi, Kawlram hi tu ah hin hiti vekin ralkap in Kawlram hi rak la lo sehla, tu ah hin Muslim hi a khat in an khat zo ding. A ti ngaihnak a um lo. An thun nasa tuk. NLD san sung hrim hrimhrim ah minung a ting a ting in a rak thun cu. Cucu si, a ṭihnung tuk, annih pawl an tumtahmi a dang. Annih cu a lengah cun democracy timi an au nain a sungah khin anmah ih Muslim biaknak karhzai ding khi, khami khi an ṭuan cu, khami kha kan thei lo cu, mi hrekkhat in. Democracy, democracy an ti, tuah Kawlram zoh awla, Kawlram dothlennak hmahruaitu tam tak hi amah Muslim pawl an si cu, cu si an ṭong cu a mawi tuk pante. An ṭong ah cu ralkap uknak hlo ding, cule democracy ram kan din ding ti kha si. Asinain a sung taktak ih an thinlung muril ih an tumtahmi, anmah Muslim society pi an tumtahmi cu Kawlrampi kha Muslim ram cangter ding ti kha rak si ve cu. Cutikah ṭihnung tuk ih hi pawl hi a ol lo. Cule annih cu ngaingai ka ti cun hi pawl cu a phu, a burpi an um le an puar tuk cu, ṭihnung tuk cu, minung malte an um le cu an ṭha ve zet ih minung an tam cun khi majority an si bak ahcun a ṭihnung cu kha vek khan si tu ah tla, New York khuapi ah tla kha vek kha si, Muslim pawl an vok lal len ciamco pang le cu kha cu a ṭihnung pante ti. Kha ti lo ih anmah US Constitution vek ten ṭha ten hna a run ṭuan ih mi harsa pawl bawm ih amah democratic fehpi dan tho ṭha ten ṭuan ahcun zianghman a poi lo pante ti. Kawlram tla cumi si tu kan buai bik. Cu kan veng hmanah, kan veng rori hmanah, Rangoon kan veng rori hmanah, kan zaing hmu pawl tiangin anmah pawl rak si thang cu te. Cu si, an hngal tuk cu thokhan sa te kan va lak tikah kha, sinain tu ah ralkap a von uk cia cun an um ngam nawn lo, an tlan lo ṭheh, um nawn lo, hmuh ding an um nawn lo. Tu cu Kawl pawl ti vek cu le Chin ti vek pawl in hna an ṭuan ih a kan nuam sawn den den kha ti si. A ṭihnung taktak hi pawl hi paisa le nei cu an nei cu kinah OIC an ti, leitlun bukpi Muslim pawl kompi in paisa kha a tomtom in a rak pek tikah paisa duh tawm hmang cu tu Rangoon ah tla zoh awla. Tu kan veng rori hmanah hin Kawl ṭong thiam ih thiam lo rori Bangladesh in rami Muslim an tam tuk cu a thuk ten an tam tuk a sungah, inn sungah an um, inn sungah an um ih inn sungah hna an ṭuanter, inn sung vek ah khan maw a leng an suakter lo. Kha vek tla hmuh ding a tam tuk ih a ṭihnung ngaingai himi minung kan ih Kawlram mi vek tla cu minung le kan mal tuk tikah kha vek hrawng a si. Cumi kha US ram ih New York ih Muslim pa nih miudawan a ngah thu thawn pehpar in Kawlram ah tla cu vek piahtana kha tampi kan rak tong zomi si timi kha kan rak malte ka run rel ta duh a si cu. Sile cu, sile cu, Middle East lamah Israel lam Hamas pawl tla an ṭha ko, an dai vivo kan ti men pei maw? An buai malte te an buai phah lai nain an dai vivo a cang. Cule Thailand, Cambodia tla an dai phah. Cule Pu Trump kha Asia khayi sin kan ti pei cu Korea a tlawng, Tuluk tamra thawn an tong aw, Japan a tlawng, Japan vuanci thar thawn an tong aw kha ti hrawng kha si. Tu ahcun inn a thleng leh zo ih a leng tlun cule Ukraine kah awknak kha cu a um phah ringring lai. Europe lam hi an buai ko, Asia lam hi tu ahcun kan dai ih cuti hrawnghrang cu si. Ih tufang hi cu a hawt zetmi thuthang hmuh ding a rak um hrih lo ih a lungawi um kan ti ding maw? Cucu si Kawlram kha tufang cu hrilawknak ding kha timtuah cio a si. Party le candidate tu pawl khal harsatnak tinkim karlak ah timtuah awk cio kha a si ih democracy transition pakhat ah ralkap uknak ihsin civil uknak ah transition tuah ding kan si ih cuti zawng khan thu kan ruat pei ih hitawk sungih a teltu hmuahhmuah hrangah tla khan thla tla rak camsak uhla, transition kan tuah ṭheh cun mipi ih kan dil reromi democracy ti vek, federal ti vek tla kha a rung um thei mahna. Cule a mal bik ahcun ralkap uknak ihsin civil uknak ahcun kan ṭhawn phot ding cu a si ih democracy a sit maw sit lo ti kha cu le kha cu leitlun ah democracy taktak hi a um cuang lo tikah khati hrawnghrang cu kan si ding timi kha tuzan ahcun ka run phuang ta duh ih cuticun tuzan ih ka phuan thei ding zat cu cu si ih netalam ahcun keimah ih camping nak thuhla pawl cu a hran tein ka run phuang leh ding ih tha rak pek uh. Cule himi channel, My World My Dream channel tla kha tha rak pek uhla, cule like and subscribe kha in rak tuahsak hrih uh timi te kha lo dil phah in, lungawi Pu Thawng ka si.